Oota, las ma teen punsid. Söögid on kõik valmis. Väga hea. See on nüüd see burrata, kus värsked küpsed tomatitega. See on halloumi. Kohad on juurde. Tunnen uhke. Eestimaine. Oh, kamember. See on üks moment, ma pean see lahti kõikka venne. Tuusa maksavaks. Focaccia. Kas ma siis pärast või liikidel? Jaa, mul on vaja teise lauasöögid korra viia ja siis ma võin tagasi tulla siia. Pole mitte mingit probleemi. Nii. Tuleks, et on veel. Ma olen enne sellist asja näinud. You make me crazy and I kind of like it. Muusi. Seda muusi peaks põe. Otsa suhu võib. Panen me. Näed, see on see nagu see muumis see. Mis oli see? Väikse tutiga tulu. Import tänast. Kui ma hakkan sööma? Jah, siis juhu. Või ootan siin peal? Näe, lõika sina ka. Ja vaata, mis siit välja tuleb. See on muna. Kuidas on? Oh, see on tursamaks. Väga hea. Voilà. See on nii äge kokemus. Väga äge kokemus. Uskumatu, ma ei ole elu sellisest sene näinud. Mis sa arvad, kui ma oleks kitsele tema enda just maissa, kas sa tunneks elas on kitse just? Mis sa arvad? See ei ole minu oma, see on selle oma. Selle tüübi oma. Meil peab ka ära proovima, Anja. On see ikka mesi. Suu magusaks. Millega sa siin hakkama oled saanud? Väikse hävitustööga. Skaali, minu lemmikjooki. Siin on üks Vida ja see on Montelobos. Suitsused, tequila maitselised, mõnusad. Hello! Welcome to Estonia! Isa, kus me lähme? Ütle sinna, kus te siin ka filmi? Me lähme ööklubisse. Mis on ööklubi nimi? Amigo! Dirty deeds and